When life leaves you high and dry, I'll be at your door tonight. If you need help, if you need help, I'll shut down the city lights. I'll lie, cheat, I'll beg and bribe to make you well, to make you well. When enemies are at your door, I'll carry you away from war. If you need help, if you need help, your hope dangling by a string, I'll share in your suffering to make you well, to make you well. Give me reasons to believe that you would do the same for me, and I would do it for you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. Mamo, dziękuję ci za ciepłe naleśniki, najlepsze na świecie. Tato, dziękuję ci za to, że jesteś i zawsze masz dla mnie czas. Dziękuję, że zawsze jesteś gotowy do drogi i wystarczy, że powiem, że jest mi smutno, a ty wsiadasz w samochód, jedziesz do sklepu i kupujesz mi czekoladę. Za pranie odzieży roboczej, za prasowanie koszul. Dziękuję za ciepłe kompresy, jak byłem chory, za mleko z miodem, za gumę do żarcia i za to, że nie dałaś mnie porwać, jak byłem mały. So I will do it for you, for you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. For you, for you. You will never sleep alone. I'll love you long after you're gone. Dziękuję ci za małe i duże podróże, za to, że zabierałeś mnie do lasu, robiłeś mi pajacyki z żołędzi i wmawiałeś mi, że mama pomalowała wszystkie brzozy. Tato, dziękuję ci za wycieczkę ciamkiem do dziadka, za to, że zabierałeś mnie do pracy, za to, za cenne rady, które dawałeś mi na całe życie. Dziękuję również za malowanie wspólnych ścian, które robiliśmy razem w domu i za to, że jak zgubiłem klucze od drzwi, to na mnie nie krzyczałeś. Edytko, siostrzyczko moja kochana, dziękuję ci za wszystkie nasze szalone pomysły i specyficzne poczucie humoru. Dziękuję ci za każdy dziwny film, który razem obejrzałyśmy, za każdą jajecznicę, którą mi usmażyłaś i za to, że ukształtowałaś mój gust muzyczny, bo w czasach, kiedy wszystkie dzieci oglądały Disco Polo Relax, my oglądałyśmy MTV, a to było w czasach, kiedy na MTV była jeszcze dobra muzyka. Marto, dziękuję ci, że nie wrodziłaś się do mnie i chłoniesz wiedzę jak gąbka. Dziękuję ci za to, że sprzątałaś mi w pokoju, że opiekowałaś się Stefanem, pomagałaś mamie i również za małe i duże fochy. Kochani rodzice, jeszcze raz wam dziękujemy. I obiecujemy, że postaramy się nie pozabijać i stworzyć kiedyś dla naszych dzieci taki dom i taką rodzinę, jaką wy stworzyliście dla nas.